Siáu a entrevistar dos ornitològs que son especializats dins l'aucelum en occitan, emé lo Pèire Thuy e lo Guilhem Vaton. Adiu. Adiu, Amada. Adiu. Alors, quent es la foncion d'una parada noviala? Es un afar de comportament, de comportament entre d'aucèls o entre d'animals de sèxes diferents. Donc es un afar d'embelinament, de seduccion, subretot del mascle rapòrt a la femèla. Mès la femèla, de còps que i a, pòt participar a aquel afar de parada. S'agís pel mascle per atraire la femèla, per l'atraire e la convéncer de s'acoplar. Per d'aucèls, i a donc tot un ensemble de caractèrs aquí, bon, que pòt anar del cant a d'ofèrta, en passant per, justament, de moviments un pauc complèxes, sai pas, de vibracions, de corbetas, d'abaissadas, e tot aquò. Sufís, per exemple, de gaitar pròche de nosautres un colomb mascle que va a l'encòp coflar lo papach, las plumas, se quilhar, virar a l'entorn de la femèla, cossí dire, baissant la coa e tot aquò, que sembla una mena de dança, de tot biais una dança. Pensi pas que de dire qu'un aucèl dança siaga un agach antroponimic, es a dire que la dança, bon, ben, qu'una que siá, es una paraula, una gestuala aquí per dire d'embelinar un aucèl d'un sèxe diferent, non? Un pauc coma per dire, bon, soi lo, cossí dire, es un afar sovent d'afirmar, de valorizar unas qualitats de l'individú, es a dire, per exemple, sai pas, soi en bona santat, soi fòrt, sabi far, sabi bastir un nis. La tòca es d'atirar lo partenari sexuau per i balhar l'enveja de s'acoplar, tot simplament. Alors, la màger part dau temps, la parada noviala se debana avant l'acoplament, mai de còps que i a, pòt se passar pendent, veire mème après l'acoplament. E donc, per lis aucèus, aquò consista a fòrça causas diferentas. Pòu consistar donc a exibar li caractèrs sexuaus segondaris, mai tanben a faire di bruchs especiaus. Bon, i a li cants que son li mai coneguts, mai pòu tanben aguer un biais particular de se comportar, de causas que son purgis, e sovent es lo mascle que lo fa, que fa la parada noviala, mai de còps que i a, se vei tanben li dos en mème temps. Donc, que pòu faire de causas fòrça polidas. Donc, coma disiáu, vaquí, li paradas novialas son fòrça nombrosas, complèxas, e aquò pòu se manifestar per di vòus, di formas de dança, que siegue sus lo sòu o mème sus l'aiga, di movements dau còs, o encara una exibicion di plumas, bon, vaquí. Totjorn dins aquela idèia de la parada, i a quauqui raris aucèus que canton pas, mai es que toti pòdon paradar? I a quasiment toti lis aucèus parièr que fan una parada noviala e son toti diferents e nombrós. N'i a que son fòrça remirables, espectacloses, mai n'i a d'autres que son, vaquí, un pauc mai discrèts. N'i a que son mai espectaculars que los autres. I a de monde sovent per pensar que los coples novèls, los que son pas encara acoplats, las paradas son mai complèxas, mai fòrtas, mai intensas. Mès pensi pas, per de que a l'encòp, per exemple, se prenem los becaruts, que coneissi mai plan en Camarga, i a de complexitats que son de mai en mai bèlas amb l'atge. Donc, per dire que quand même, bon, aquò rai, cal pensar tanben que los aucèls, subretot mai los becaruts, s'acoplan, mès Lo cople dura pas que la sason. I a d'unes aucèls aquí que son, anam dire, fisèls tota la vida, coma las torturas, per exemple, los colombs, mès la majoritat, los coples se desfau aprèp cada sason de nidificacion. Avètz d'exemples de coregrafia? Ò, ben, se prenem los becaruts, i a de posturas aquí, i a uèit, cresi, e justament, son sovent los vièlhs que n'an lo mai. Apèi, tanben cal pensar que i a d'unes aucèls, quand parlam de moviments, per exemple, n'i a que se fau pel sòl, n'i a que se fau dins l'aire. Es a dire que i a d'aucèls coma, per exemple, los corvasses, quand lo vòl, la volada nupciala, bon, i a tot lo mascle, la femèla en dessós del mascle, e vòlon aital, l'un en dessós de l'autre pendent fòrça, fòrças minutas. Podèm assajar de li classar un pauc per grop, per exemple, aqueli qu'exibon li plumas, que son de colors diferentas, e que aqueli fan sovent una forma de dança. Lo mai conegut es lo paradisier, donc es pas en cò de nautri, mai que fa una parada fòrça elaborada, un pauc espectaculara, onte dança en fàcia de la femèla per expausar si polidas plumas, donc gonfla si plumas, desplega sa coa e sis alas, en fasent di sòrtas de vibracions. Donc, aquò es fòrça polit. I a tanben li galifòrmes, donc, coma lo mai conegut, bon, i a lo paon o lo gau di montanha, que se ditz lo tetralira, que a eli fan de, son dis arenas, enfin, o coma l'ostard, l'ostard, o mème mai pichòt, que son pas en cò de nosautres, li colibrís, son dins dis arenas, e li mascles fan una sòrta de dança, mème canton en mème temps, per marcar lo territòri, e aquí li femèlas fan pas de parada nupciala, agachan simplament, e de luènh, aquí participon pas. Après, i a li paradas aerianas, aquí tanben, son fòrça espectaclós, perque son sovent fachs per lis arpians, que vòlon ensems. Donc, vòlon ensems, es impressionant perque se tenon per lis arpas en volant, e i a mème un aucèu qu'es sus l'esquina, que vòla d'arrebós, e de còps que i a, se laisson cabussar ensems sus de centenas de mètres, avant de remontar e de tornar mai començar. Donc, aquò, coma lis aiglas, li busards, li faucons, vaquí, i a mème di crits en mème temps. E i a pas que lis arpians que fan di paradas aerianas, i a tanben, per exemple, li calandretas, que elas s'elèvan dins lo cèu avant de cabussar, fan de torns, e plan planet canton, e mème de còps que i a, i a di calandretas que fan una sòrta de dança dins lo cèu, lo mascle e la femèla en mème temps. Lis aucèus, subretot l'ensems di passerons, son soventi fes en movement. Perqué aquela bolegadissa? Au comprés la frasa que lo moviment es la vida, eh? Es nautres que bolegam pas pro. Lo passeron, mai un aucèl es pichon, mai a besonh de bolegar e de cercar de noiridura, de manjar. Un rapinaire pòt demorar, de còps que i a, un agla pòt demorar mai d'un jorn sens manjar. Mès un pichon, sai pas, un reipetit, non, cal que mange gaireben sens relambi, eh. De tot biais, bolega pas per pas res. Per exemple, lo monde que noirís l'ivèrn, per exemple, los passerons aquí, bon, la mesenga se pòrta plan, es ben perque la mesenga pren una grana de vira-solelh aquí, la va manjar sus un arbrilhon a costat e fa, cossí dire, se'n va sus l'arbrilhon, torna al noiridor, se'n torna, bon, fa sens arrèst, fa, al punt que sovent me demandi lo benefici, per de que despensa quand même d'energia per far aquò. Mès a l'encòp son en bona santat. Mentre que se prenem los aucèls coma los cardinats, la cardonilha, los verdets, los pinçards, sovent son pel sòl, manjan pel sòl e bolegan un pauc mens. E de còps que i a, demòran sovent en plaça, e manjan e cagan, e donc tots aqueles aucèls pichons que bolegan pas tròp, e ben, son expausats a las malautiás. E en mai d'aquò, vesèm de mai en mai d'aucèls amb de blanc, un pauc d'albinisme, un pauc pertot, e qu'es un signe de carença, donc i a manca quicòm, mas aquò es rapòrt a la noiridura, mas tanben al fach de se bolegar. Es çò que pensi, eh. Es verai que son sovent en movement. Alors, ieu pensi qu'es perque, coma son pichons, son sovent de preda per lis autres animaus, que siegue li mamifèrs o mème li gròs aucèus, coma lis arpians, e donc an besonh de se desplaçar lèu per escapar ai predators, mai tanben es, pensi, per exemple, per lis insectivòrs, devon agantar dis insèctes, donc devon anar fòrça lèu per posquer lis agantar. Après, i a tanben la causa que bolegon la tèsta d'un biais pron lèu. Enfin, aquò s'explica perque lis uelhs son pas independentament de la tèsta, donc devon bolegar de longa la tèsta per veire a drecha, a gaucha, vaquí. Lis ornitològs anglofònes dison murmuration. Me ne'n pòs dire mai sus aqueu fenomène? Alors, son lis estornèus, en cò de nosautres, que fan de gròssas nivas incrediblas, que pòu mème devenir completament opac dins lo cèu, talament que pòu n'i aguer. Li vesèm subretot l'auton e l'ivèrn, e fan una sòrta de bal, disèm, un balèti aerian qu'es completament sincronizat. Aquò fonciona, fin final, coma un sol organisme. Son religats entre eles, cadun en reagissent au comportament de ses autres vesins que son les mai pròches, e de manièra, d'un biais quasi instantanèu. Donc, aquí dedins, an fach dis estudis e i auriá pas de menaire. E mai, aquò mème pas depend de la talha de niva, que siegue un pichòt o una gròssa niva, es parièr. E donc, auriá ges d'incidéncia e an vertadièrament una parfaita sincronizacion. E aquò se debana tanben per d'autri animaus, per exemple, de nívols de peisson, e s'agiriá, en fach, d'una estrategia de subrevida per pas èstre caçat, subretot per lis aucèus, du coup, seriá per lis arpians, coma lei faucons, per exemple. Faucon pòu arribar sus aqueu nívol d'aucèu e es completament perdut, e mème pòu èstre dangerós per eu de rintrar dins aqueu nívol d'aucèu. Donc, es una estrategia que fonciona pron ben. E ben, la banda pòt èsser d'un centenat d'aucèls a de milierats, aquò. Es vertat qu'es un espectacle polit, un balet aquí aerian qu'es quand même agradiu d'agachar. Bon, es totjorn çò mème, un agach uman. Ieu me regali justament a l'auton, aquí, quand i a de milierats d'estornèls que fan aquelas amassadas, es una agregacion de milierats d'aucèls ensemble, sens menaire, se tòcan pas. Aprèp, la significacion, ieu soi pas tròp d'acòrdi quand lo monde ditz: «Oh oui, mais es per s'aparar.» Pensi pas, pensi puslèu qu'es una quista d'informacions, es a dire, per exemple, de noiridura o tanben de dormitòri, perque es un afar sovent que se passa a boca de nèit, quand, per exemple, cèrcan un endret per s'anar ajocar o dormir, las vinhas son estadas vendemiadas e donc i a totjorn de rasim pel sòl, donc son aquí a cercar l'endrech milhor. I a d'aucèus que, emb un regard antropomorfic, nos semblan dançar. Pense, per exemple, a la becassa d'America. De qué pòu explicar aquela gestuala cadenciada? Alara, es un pauc coma les fous de Bassan, les fous, parce que les fous de Bassan, là, donc, son de cabussaires, de marins. E donc, i a mai d'una espècia, e los que an los pès blaus fan una mena tanben de dança, Una dança que la femèla i participa tanben, es curiós, e meton en evidéncia los pès tanben, que son blaus, qu'an una color un pauc curiosa aquí. Mès lo blau es finalament una color que los aucèls aiman plan tanben, non? Alors, i a d'aucèus que semblan dançar. Ieu pensi que quora pensam que lis aucèus dançan, es subretot au moment de la parada noviala, hein, es totjorn aquí que vesèm dis aucèus qu'assajan de dançar. Après, per la becassa d'America, alors, ieu sabi pas tròp per de qué fa aqueu ritme, mème li cercaires an assajat de trobar per de qué fa aqueu ritme. Alors, belèu qu'es per trompar li predators, per enganar li predators, o simplament per autra causa, belèu per cercar di vèrms. Bon, perqué seguisson un ritme ansin, sabèm pas tròp. Ieu pensi que de tot biais es subretot utilizat per la parada noviala, aquí. D'acòrdi. Per çò que aquò fasiá pensar un pauc au becarut, la becassa que emís si patas, que belèu fai bolegar un pauc la tèrra per faire emergir quauquarren, sabe pas. Ai vist quauquarren coma aquò, mai bon, coma lo dises, es pas totjorn segur. Vaquí, ouais, es possible que siegue simplament per la noiritura, per far bolegar la tèrra, assajar de faire sortir di vèrms, mai cresi que sus aquò siam segurs de ren, vaquí. D'acòrdi. Quora parlam de dança, es associada i representacion umana. Pasmens, entre lis aucèus domètges, coma li papagai e li perroquetas, son un molon que van dançar quora i a de musica. D'onte ven aquela particularitat? Pensi que los aucèls son sensibles a una forma, a una mena de musica, perque un aucèl, quand apren a cantar, ben, escota çò que i a a l'entorn. E n'i a que n'aprofitan per, e ben, per bolegar, per far, bon, sai pas, donc, i aviá de còps que i a los papagais aquí, o de causas aital, pòdon dançar. Ieu me soi mainat, per exemple, bon, es pas un aucèl, aquò, los cavals, per exemple. Quand me meti a sonar de graile, alors, b'ai pas remarcat per las autras bèstias, mas los cavals, per exemple, ont que siá, arriban al galòp, e aquí, pendent un moment, fan una mena de dança. Alors, sus aquelis aucèus com li papagais, es verai que es pron curiós per de que son un pauc li solets aucèus qu'avèm vist que fan dei danças en seguissent un ritme. E donc aquò, cercam per comprendre per de qué fan un ritme ansin. Es que es una forma d'imitacion dis umans? Es que an vertadièrament lo sens dau ritme, anam dire, e l'enveja de dançar per lo plaser, o es que fa partit d'autra causa? Cresi qu'aquò lo sabèm pas tròp, son totjorn a mand de cercar. Avètz una anecdòta de partejar sus la dança en cò dis aucèus? Çò que pòdi dire es lo grèbe cabussaire que m'a totjorn agradat de regardar au moment de la reproduccion de la sason noviala, e vos recomandi d'anar lo veire, qu'es un aucèu que vesèm fòrça sus l'aiga en cò nòstre, perque es fòrça polit, i fa, coma dire, una sòrta de dança sus l'aiga. I a li dos aucèus, ja, que dançan ensems. Alors, an de polidas plumas sus la tèsta, se fan fàcia, bolegan, fan de bolegadís de la tèsta, dau còs, fan una polida dança, perque se lèvan d'un còp drech sus l'aiga e bolegan un pauc li patas, li plumas, tot en meme temps, es fòrça polit a veire. E fan, en meme temps, se purgisson di brancas, bon, vaquí, e fan tanben di bruch. Donc, vaquí, ieu, çò que pòdi dire sus aquò es que i a una polida dança dau grèbe cabussaire que podèm veire, le grèbe huppé, qui se dit en français. Bon, ai passat d'annadas dins la galinièira. Èra mon refugi, es a dire que demoravi de jornadas entièiras aquí dins la galinièira, e belèu d'aquí que m'es venguda l'amor dels aucèls. E aquí m'amusavi, donc escotavi, gaitavi e analisavi los comportaments de las galinas, e la maire fasiá a l'epòca de consèrvas aquí, e aviá un gas plan aquí que, e donc l'aviái pres e i metiá una placa aquí e i metiá las galinas dessús, e coma la calor veniá de mai en mai bèla, la pola començava de levar una pata, puèi l'autra, e puèi fasiá una mena de dança. Mès dins lo mème domeni fasiá jogar de piano a una galina tanben, perque metiái de granas sus las tòcas aquí del piano. Èra un piano ròsa, me rapèli, un pichon, e donc metiái de granas e las polas picavan las tòcas e donc fasiá de musica. E ben, gramací, èra una entrevista sus la dança en cò dis aucèus emé lo Guilhem Vaton e lo Pèire Thouy. Gramací toti dus. Oui, amé plaser. Gramací a tu.